Hello Mising réngam appíng kumpasudung, ngok silo anuko video supak kangkíto. Silchar sé sin thanda poridubong. Odokké supak ngo dukkol gíka, odokké ajok jirai sudungku. Odokké kangkíto, télé ngoluk hé Silchar sé plan dédé kabong, odokké nolum sin léngkandung, kangkanei. Odokké supak asi si orsugela ngo prarthana ajok moka. Odokké nolum sin léngkandung. Odokké kangkíto, ngo ingbari mita carton okolo. Mélo kondong pittagai. Odokké ngo sanné mírsém sin robomna létatku, udukpé émnana. Odokké koliyanang namsingém sin lolenam ludung doni lana. Odokké ngokké silok donané sé namsingém bhajitak, alu pitika, odokké bondha kobi sin ratétak. To ngo doyébong, odokké ngo supak lenaptobo sin. Ngo gíyébo dei, nolu kaluto video sém. Gul gídak do kangkano appun ko kabékto émpila nolum sin léngkandung, kangkanei. Odokké ngo gynae posting dung jehetu kato ngoluk gynae so sempulum pani parak né BP dém sin check parak. Odokké kantoko ko gílenna sadém tíngka. Karon dekko patient ém kal do mélo bitup gorigo musurak émpila fresh ka joko. Odokké ukum tokké ngom hé video sém bilíkta, kangkíto. Ngoluk arík dok patarok tupka émda tato bula yaibo, odokké ngo tule émnam potolém rabom kaku, odokké tule sok lepper kan kídém ngo lepé émna madung. Ngo carton sém bomtakku jetia among sém sin kosto kosto langka jetia i. Odokké hé oingo kure sém sin lelíkdung. Kinmana turiason turmasang to ngo lekal karung aipé sembulum pé ilíkdak émpigela jega kama limap tungabona, odokké asém sin lodopoti bila odokké hé pattolang. Oriyéna, odokké asi ami bilíktubong, ori dé sangkol dekko lagidak émda, odokké dolo sayon saibo pamei, odokké ngo college doko garan gekula supak silok mojer gínam attar appí dé mosingém popadaku. Besi ngo mojer mang, to mojero nam kírídém sin aru badungkubona, dojera gínam kírídém, odokké filter dém sin mutpé mopong gekula asi mutpé notunpé bhoraidakku. কেতিয়াবা ভাবোঁ, পেটৰ কাৰণে মানুহে কি কি কৰিব লাগে। Poisangko kamamílo, agérko kamamílo to aru, taniyé to aru okolok donamko payeni. Donam dok légangai taniyé kosto rokom agér dok gíparuyé. দুদিন ধৰি একদম পুৰা জ্বৰ, চৰ্দি, কাহ হৈ আছে, হ'লেও ডিউটি গৈ আছোঁ। 1 টকা নোপোৱা ডিউটি। Mane ngolukké practical bona, émpil duty émdak bona. Odokké ngo sangko kirkaku, odokké odong Horlicks ekjong milai gela tíngkupé émna idung. Aru ngok match kabilu jei, tanying ngo tardai solamang mane ubum sin namang jentene aru video sém edit dubona, aru keidinman hol video nidia émpila bipam nayam bidubona. Aru ngo kontoko gílenka ramdakgom, ngo video momole tani sé ramdakgom mane airakkubona, therapy aru video কৰাটো মোৰ কাৰণে. Aru kangkíto am kírí sé sin kangkanei. Purnima yumé sok polo sé kangkanei, kangkané pura ramdakna kuridak. Odokké ngo silok video sém sokkolong mayébong. Odokké next video lom nolu líksuyeku. Bye bye.